Keken atas perawatannya, badan saya jadi lebih fresh dan segar. Pokoknya aku bakal nanya terus deh ke tempat Keken. Sama-sama Teh Widya, semoga nggak bosan ya. Kembali lagi ke sini. Terima kasih Bu Keken. Sama-sama. Lah, itu bukannya lakinya si Dini? Wah, jangan-jangan dia mau main gila nih. Wah, ntar gue laporin deh sama si Dininya. Awa, salah. Kayangan. Aduh, saya akan mendapatkannya. Awas coba lihat. Tunggu abang ya. Makanya jangan ngelamun. Hah? Apa itu? Waduh. Fisik amat. Ini pos-pos fisik warga pada itu. Sebentaran. Ada apa sih nih? Gua mau cerita. Ada yang demplon. Siapa tuh? Demplon. Ah, lo ini lo. Lu harus tahu. Lu harus tahu. Apa? Bodinya Min. Wan, bodinya Min. Siapa itu? Widya. Nah. Widya. Widyawati mana? Widyawati. Widyawati. Bener kagak kenal lah. Kagak kenal lo. Widya mana ya? Penyanyi dangdut itu ya? Bukan. Ini Kenapa? Orang biasa. Nah, bingung jadi Widya Widya. Nemu di mana? Hah? Nemu dia di mana? Salon. Di salon. Salon. Kemajuan dimasuk salon. Salon yang ono ya pojok ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari siapa, Pak? Biasanya ada Neng Widya sini. Biasanya Neng Widya itu 2 minggu sekali, Pak, treatmentnya di sini. Oh gitu. Iya. Iya. Berarti sekarang nggak ada ya? Lagi nggak, Pak. Maaf ya, saya ganggu. Iya, Pak. Terima kasih, Meli. Permisi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dini, gue tadi ngeliat laki lu, ya Allah, dengan mata kepala sendiri lagi ngobrol pacaran sama cewek, mana tuh cewek bahenol. Kemarin gue lihat laki lu tuh jalan sama cewek, itu bodinya kalah deh dia. Serius lu? Iya. Di mana? Cewek. Iya, Po, harus dikasih pelajaran kalau laki kayak gitu mah jangan diem aja, Po. Iya, berani. Boleh, labrak. Lo bantu deh kalau lu mau labrak. Lo bantu deh tadi hukum, Po. Oh, gimana nih menurut lo nih? Ayo, Po, nggak bisa didiemin aja. Mending kita samperin aja. Ayo, Keman. Kita pada malangin kita nih. Kalau gitu nanti semua temenin gua, temenin dia. Bener ya? Iya. Semua pro ke gua kan? Kita aja aja. Pokoknya. Kita aja. Yuk. Bagaimana Widya? Apakah cinta abang diterima sama Widya? Kalau memang tergantung sogokan abang. Sogokan? Emang nyogok bambu? Oh, abang ngerti. Mungkin ini, terimalah bunga ini. Bukan bunga itu, Bang. Masa nggak paham sih? Oh, abang tahu. Itu bunga Dobusito ya? Itu tahu. Beres. Kalau abang dapat warisan nanti, pokoknya abang kasih. Apa ya? Tuh dia tuh laki gua. Sama siapa tuh? Sama yang cewek kemarin tuh, bener kan gue bilang? Itu dia nih, ceweknya itu. Kurang ajar ya. Ayo, ayo. Waduh, gawat. Ya Allah bang, kalau tahu begini mah kemarin saya nyesel. Sakit. Makanya jangan suka cari gara-gara. Kan jadi begini nih. Tega lu ngeroyok gua. Abang sih cari gara-gara. Jangan lagi-lagi ya. Oh iya. Kapok. Maafin gue ya. Sebetulnya gue masih cinta sama lu, Mam. Aduh. Cinta sih genit-genit sama cewek lain. Ya kebetulan aja. Udah jangan lagi-lagi ya, jadi lagi-lagi. Iya, udah. Jadi kan nggak banyak bagi-begini. Ya udah ya Pak. Jangan lagi-lagi ya. Mama maafin. Jangan lupa nonton Eden Channel. Eden Channel. Mantap. Biar. Ayo. Siap-siap, Siap-siap.